Agtultuloy ti parangidanon ti lokal gobyerno ti Bangged, ti ayuda manipod ti gobyerno para kanidi indigent families. May isa kanidi ti rongda itangal daw ti barangay sa Paak. Imawat nagiti benepisyaryo ti bagas, ken food packs. Detoy, nangruna nga gapo iti gobyerno probinsyal, iti Abra. So datoy Rice Assistance Program. Agapo iti opisina na po Presidente PBBM. Nga nayalatiw iti probinsya tayo, makita yung kanayon nga may raman iti probinsya tayo sa nga mawawanan. Manipod iti opisina na po Congresswoman Ching Bernos, na po Congressman JB Bernos, na po Governor Takit Bersamin, kanda iti kaduhan na iti probinsya. Kaya da kami met nga da iti munisipyo, tumulong kami nga puwenta da kayo ket constituents mi met amin. Manamnam ang mawarasan iti nasurok 17,000 na pamilya itintero ang Bangged. May isa kanidi benepisyaryo ti pamilya ni Manang Edna at danda iti asawa na ti walungan na. Ket ibilang na makatulong unay daytoy kadakada. Ala kadakal nga yaman mi sir, dati pang ngayon may tipang kami sir. Alo kada kami ngaratan na sir kasi. Sa pela ko ma-sir tagtultuloy ti kasi nga serbisyo na sir. Dayto ti damong ayuda may paay iti barangay ita atawen. Ket dakilabanag anay payanda nang runa saan da pa'y makapagtalon ti pagay gapay iti kinakurang ti danom. Magnamna mga minigiti bandalon iti tudo. Takkel nga tulong ito eh. Yaman na kapag iti menangidanon. Ito yung pagsyatan ni Barangay Bin. Lalo taga tiyempo ke dahil bagbagada ka natin Super El Nino. Barang no danto man rin. Naipasingked met may danon digito yung ayuda kadagiti barbarangay. Dito iti mesa nga wagas sa mga ipakita nga ti gobyerno ket adda nga kanayon nga serserbi kada kayo. Ken kasi ko nakiti kalabos. Saan nga amin nga serbisyo ket maala iti opisina ti amin nga opisina iti gobyerno iti ili. No rebeng na nga may danon dagita nga tulong. Iso umaymi danon kada kayo. Ket dito iti mesa nga mangi pasimudag nga ti gobyerno mayasideg kada kayo. Malaksit ti naipaay nga ayuda. Manamna mga sumaro na may waras ita may nga bulan ti sag 10 kilos sa bagas manipod iti Local Government Support Fund. Ang munisipyo met ti agiwaras sa adamet pundong inted ti opisina na po Presidente kadagiti mo munisipyo. 10 kilos din. When maited nga gapo kada kami ti munisipyo ket 10 kilos. Babaen daytoy ti bagong Pilipinas Rice Program iti administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.